Kalat kang gaymei, kingtow nchamc dat khang, kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou daihna thuanc ku e. Khatni mi tuang YouTube khou ruina, online khou katuang gaychamv gaymei nkingna bammei nunc guay ta ni thuanc ku e. Kaipouc Ravguangc rui meic guayna khou suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu. Kumna sei aniu khang lu nuh gaymei swlou kummei aniu towna swmei lu Suaihiamliu kata ni Kaipouc Ravguangc zanc khou rui daihna thuanc kumei tuang the. Kumna sei hei duinamei tuang ganv khou aniu mata khat zauc nchamlou khang Exodus 15 tuang 13 khou ruina 15 tei ai meic guayna khang kumna pa palou puni e. Nang rui thuakloumei nunc ta nang tuang tak makmei ramzian rui zaylou the, nang tuang pumtan rui nthanmei kai khou zaylou the. Zaat nunc rui sw the, kumna kaniw ping kadunh the. Philistinemei nunc tei pingmei rui ramh sw laa khang thay mak khe. Edommei kapy nunc tei ping the, Moab tuang tanbauhmei nunc tei kadunh the, Kanaanmei tei kabauh mak khe. Mata khat aniu Ravguangc khou huayney khou, ngampri rimeipu bammei Jehova Ravguangc, nang ta kanganv makna daihna thuanc ku e. Kalam twmei tuang baanv kandih hei, simei tuang ravpian rihpian rui padikna bam khwan sini, asei tuang tingmik kahak khou thu nang aniu meic guayna ta nang ruina sianggaklou makalouna nang tuang baanv nzat baanv nzat tei rui aniu guay ta zayloumei paan khou rui, asei ngaimei lungc khou sumei nuhmei ryanra katuakmei tinailou makna mi tuang YouTube khou, mi tuang online khou asei hei nang bang aniu meic guayna kadam laatow nchamna bammei khang ta thuanc ku e. Nang tuang Bumaengh rui kasulou o, mi hei nang bang aniu online khou bam nuh e, tabui bui khou bam nuh e, media khou rui aniu zaucna bam khwan sini aniu lungning sing khou nang rui kasulou lana, Ravguangc nang ruina nang bang aniu guay ta zayloumei, nang baanv zat rui zayloumei tuang suaihiam tei laatowmei tuang khuang ganv tiswlou pu diu khang hymdaihmei Ravguangc aniu Pu Jisu nang zanc khou hei guay kat gulouna suaihiam nei e. Amen. Mi tuang text aniu pa pa kum khou zauc e thei mi hei Moses, Mousi ruina neihlana suanmei tuang lu e. Kumna mi tuang text khou zauc e thei, Israelmei nunc ta zay patloumei hei ngampri rimeipu Ravguangc rui e twmei aniu guay how e. Heina ra makna katuang zat baanc rui zaylou tina rih hei ngam tuang de twmei hei Moses ruina acknowledge loumei tei aniu how e. Taw tuang chapter 15 verse 6 khou zauc e thei, heina ra makna Moses ruina ta sa datmei hei katuang tak makmei ramzian rui nzianlou tina nriatloumei tuang Kanan kandih tei zay guang tanglou tuang de. Heina ra makna mi tuang Moses tuang rih ngammei tuang lu hei Israelmei nunc guay ti hei promised land nriatloumei tuang kandih khou suai makna nduang guang tanglou puni e twmei tuang assurance swloumei, tiiloumei tuang lu e tei aniu guay how e. Exodus 15 verse 17 khou zauc kei thei aniu meic guayna mi tei how puni e. Kumna sei hei mi tuang text bangc khou rui aniu meic guayna zauc nchamlou nimei hei Ravguangc tuang guidance zayloumei twmei bangc khou aniu meic guayna kumna zauc nchamlou khou tuang the. Ravguangc tuang baanzat rui zayloumei khou nang ta kumna laatow ni e. Ravguangc tuang baanzat rui nang zayloumei laatow ni bo twmei tuang bangc khou aniu meic guayna mi hei zauc nchamlou khou tuang e. Kumna mi tuang text khou zauc keymei ganv khou Ravguangc ngam ta chulou lana taw pa kei kamei verse 15, 16 khou zauc e thei, Palestinemei nunc, Edommei nunc, Moabmei nunc ruina ping kadun the twna sa e. Ravguangc lwmloumei nunc guay ta Ravguangc rui zaylou kamei, talou kamei tuang charynmei tuang ngam guay hei how lana kaniw hei sa dat khang thay mak khe. Kanaanmei nunc ni kabauh mak khe twna sa e. Moabmei, Edommei nunc guay hei, o, charynmei Ravguangc tuang baanzat rui zayloumei tuang suaihiam kiu hei ding e ni twmei kaniw guay ruina laatowna bammei tei how e. Kumna zaeng khou sei hei aniu meic guayna zauc nchamlou nimei hei, what is guidance? Changzayloumei kiu, changzayloumei twmei kiu tabui cho twmei aniu meic guayna kumna reymei khou salou ni e. Changzayloumei twna samei aniu literally chang khou tat bammei khou zayloumei tei teina ramh e. Kummei tiki taanv akhat khou aniu taanc kei ngam makmei, ramhmei thei decision la ngam makmei, ramhmei thei direction aniu tabui tuang sw di gay puni bo, takumhmei thei tabui tuang taanv khou tabui khou talou di gay puni, mi tuang direction tei thay makna bammei tei tei zayloumei, dincloumei, advice swloumei, mi tei tei aniu guay direct, changzayloumei tei kumna aniu guay thay e. For example, aniu guay kabam khat thangc aniu thay mak thay how makmei tuang bam khou ngin chaga tamei ganv khou sei daw hei aniu tuang tat tanglou ni bam, tat tanglou nimei tuang bam tei zaylou khang aniu guay ruina taw thu daic thaumei tuang zuk di thena Google Map aniu meic guayna rui sin e. Mi tuang Google Map ram gay hei ni mpeyna gay e. Nang rui tat thau rap twmei tuang bam khou tei rui kilometer azu cho kamei diclou puni. Nang rui tat tanglou nimei tuang bam tei mbai tat tiu, nzat tat tiu, kilometer rekdei gay rei, ruh gay rei, nsui gay rei, mi tuang Google Map rui aniu guay ti hei tanglou nimei tuang bam, tatlou nimei tuang bam tei guide swlou e, changzaylou e tw tuang e. Hei tei rui hapchangc pak thangc khang changzayloumei the. Kummei tiki bumaengh pak khang khang thu tabui rui zaylou nina, tabui rui aniu guay ta guide swlou ne twmei zaumei ganv khou source of guidance kaneimei khou zauc e thei, Google ram mak khe, North Lighthouse Beacon twmei nai aniu rung guay kaniw duipui thu ruina thau guang lana dui khuang khou tat ka nimei guanglou nimei ganv khou beacon twna kauh thangc ruina light riu kappi ganv khou rung guay tei kaniw guay ruina tatlou nimei tuang bam tei teimei tuang beacon tei rui zaylou e, lighthouse ni kum sa e. Mi tei ruina thu aniu guay tuang bumaengh tuang panty khou zaylou khang ramh e. Hei tei rui aniu tuang literal lam ni physical tuang guidance aniu khou mi tei how e, Google Map kummei lighthouse rui. Kummei tiki aniu tuang bumaengh tuang panty khou tabui tuang rui zaylou nina tw e thei, source of guidance hei Ravguangc na rui de twmei aniu guay how e. Second Samuel 22 tuang 29 khou zauc e thei, David tuang rih ngammei tuang lu khou tei mi hei aniu guay how puni. Ringhpouc, he Ringhpouc tw e, nang thu akhang gaanvmei e tw sa e. Nang rui atuang zinghmei ta tigaylou e. Aniu tuang panty khou zingna bammei, aniu guay thay tang ngam makmei, how tang ngam makmei tuang panty khou Ravguangc ruina zayloumei ganv khou aniu tuang panty hei gaanvmei tuang changluan khou bumaengh tuang panty hei zaylou ngam e twmei hei David ruina katuang rih ngammei tuang lu tei aniu suan kamei how e. Mi hei the source of guidance katu Google Map ramei, beacon ramei, kummei tiki Ravguangc tuang bumaengh, Ravguangc rui aniu ta zayloumei ganv khou aniu tang nimei tuang bam, tat nimei tuang bam tei tat tang khang de tw tuang e. Hei na ramh mana Second Chronicles chapter 32 tuang 22 khou zauc e thei, guangc Hezekiah rui Jerusalem khou bammei nunc ta Ravguangc rui guide swlou tina, khatni kaniw guay ti hei ramhlam kaguayna khou makalou twna khamnammei tuang makna kaniw ramh guayna ngam kan e twmei guangc Hezekiah rui na acknowledge swloumei tei aniu guay how e. Hei na ramhmei source of guidance hei tabui khou chau tei thei, Israelmei nunc guay rui na Egypt khou rui Kanan kandih ta patmei ganv khou, Zing khou kaniw guay ti hei mei tiang rui na Ravguangc rui na zaylou kan e, sung swlou kan e, mei rui na tigalou kan e. Kalanv ganv nei sumei ganv khou, muang tiang rui kaniw guay ti hei Ravguangc tuang guidance, Ravguangc rui na zayloumei tuang kaniw khang source hei tabui khou rui phang cho tiki, Ravguangc khou na rui na kaniw Kanan kandih ta tangmei ganv khou mi hei Ravguangc tuang nzianloumei, tak mana kadatlou bammei hei tuang guay rui na Kanan kandih hei kaniw gayna guang tang kamei ke aniu guay how e. Kum zaeng khou rui sei hei, mi tuang guidance, mi tuang khaloumei, makaloumei, aniu ni laatow khou tw e thei, tabui tuang sw nina, requirement for guidance. Zayloumei ta la ni thu, aniu ne, nimei tei sw ni tei thu, aniu khou qualification kage naimei requirement ganv sa thu nai e tw tuang e. Kumna Bible khou zauc e thei, unique swmei maansei khat, itop topmei maansei khat how e, mi kiu thu kazanc Enoch twna sa e. Kumna mi hei Genesis 5 tuang 22 khou aniu guay zauc di how puni e. Enoch twmei pu hei, kamei rui na Ravguangc le, Ravguangc rui zayloumei tuang bangc khou Ravguangc le takumhna kamei ta ngam kan tuang kamei zauc e thei, Enoch hei Ravguangc le kamei ta ncham ngammei thu, Ravguangc rui kata zayloumei kamei laatowmei thu tabui cho tw thei, he walked by faith with God. Hebrew 11 tuang 5 khou zauc e thei, kamei Enoch hei Ravguangc khou lwmmei tei khat sini tut keymei tuang makna, ryanra pu, neihla pu, su pu, aman pu, lungc gay pu, lungcsi pu, Ravguangc khou de ai lwmloumei twmei katuang faith, katuang lwmmei tei tut makna tat gutmei tuang ganv khou Ravguangc tuang guidance, Ravguangc rui zayloumei tei kamei laatow kan e tw tuang e. Hei tangv khou rui na kamei, he walked humbly with God. Micah 6 tuang 8 khou zauc e thei, kamei rui na liu key niamh keymei ni, tabui bui tuang sw bam sini, Ravguangc khou rui ramh ma pumtan mak ding e, atuang pumtan rui ngam mak ge, aningting rui ngam mak ge, atuang syanlan rui ngam mak ge twmei hei liu keyna kamei hei lungc bammei tuang panty khou lungc timei zaeng khou rui, he walked humbly with God. Ravguangc le kamei hei katuang panty sinsang khou tan cham ngam kan tuang e. Enoch walked 300 years. Ravguangc le kamei tingkum 300 khat sini pat datmei tuang makna katuang panty nganvna tat gut kamei. Enoch was a unique man twna sa e. Maansei kadat datmei maansei khat, itop topmei maansei e twmei aniu Enoch tuang panty khou how e. Kummei zaeng khou rui sei hei, Enoch rui na Ravguangc kha, Ravguangc tuang guidance laatow kamei hei kamei rui na lwmna tat gut e, liumei tuang panty khou kamei tat gut e. Heina ramh mana kathumhmei khou rui, he walked in agreement with God twna sa e. Ravguangc le chwnmei nchumhmei, Ravguangc rui lanimei khou tei kamei agreement kanei nuna ni de. Aniu guay ramh khat tuang taanv khat taanc chammei ganv khou, taanc chammei ganv khou lungning kanei hei kazuan ni thei aniu taanv success sw e. Ganv khat rui taanc nimei, ganv khat rui kahawmei, kahaw makmei tei guang tang makmei ganv khou aniu tuang hei failure guang e. Kummei tiki Enoch thu, he walked in agreement with God. Ravguangc rui nuh nuhmei tuang bam khou tei, Ravguangc rui sa samei tuang khou tei, Ravguangc rui kahaw howmei tuang bam khou tei, ei twna Enoch hei tat gut timei zaeng khou rui na, Enoch tuang panty khou guidance, Ravguangc tuang gakloumei, makaloumei ni, Enoch tuang panty khou aniu laatow kamei tei how e. Amos 3 tuang 3 khou sa e, Can two walk together unless we are agree? Aniu ganv neimei hei taanc cham khou tu tho, problem makna, taanc chammei tuang, taanc suaklou khang, tat tanglou khou tu tho, agreement, anei nunamei ta e tuang e. Enoch thu Ravguangc rui nuh makmei khou kasin taanv mak ge, Ravguangc le kanei kakhou nunamei khou tei tat gut timei zaeng e. He walked 300 years with God. Ravguangc le kamei tingkum 300 hei tat ngam kan e tini kaniw guay how e. Kummei zaeng khou sa e hei aniu ne kalam guayna khou, suri khou rui nang rih ngam ni the, ramhmei tei zauczihmei bangc khou rui nang duak pat ni the, lungcsi lungcraumei khou rui nang duak pat ni the, laina lay chat khou rui aniu hei duak khou tu e tei thu, Ravguangc tuang baanzat rui aniu guay ta guide swloumei, zaucloumei ramh ma aniu khou ramh khatna sini aniu tuang pumtan rui na ngam mak ge tuang e. Kummei zaeng khou rui na sa e hei nang khou Ravguangc tuang guidance, Ravguangc rui nkhavloumei ka la ni tei thu, aniu Ravguangc khou guangmei tei, Ravguangc khou bammei tei, Ravguangc le aniu agreement khou aniu tat gutmei tei. Sa aniu tuang panty khou nang taanc la ngam, taanc ngam lakmei nai bo, ramhmei tei decision latding la ngam makmei tuang nai bam tuang ni, ramhmei tei nang tuang panty khou direction tatlou nimei tuang bam, tatlou nimei tuang chang thay makna bam tuang ni. Hei tuang problem guay tei nang Ravguangc khou tii gut tiu, Ravguangc khou submit swlou o. Ravguangc rui na mei tei thayloumei ganv khou, Ravguangc tuang guidance nang laatow puni e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui na aniu hei, kabaanzat rui zayloumei kiu laatow ni tei thu, nang kabaanzat rui zayloumei tuang bangc khou nang tat khou tu tho, Enoch tuang panty khou kumna, we must walk by faith with God. Ravguangc le aniu tat gut nunc tuang panty hei lwmmei khou ryanra pu, neihla pu, su pu, lungc gaypu lungcsipu kaguayna khou nang tuang ramlum tei tut makna aniu ta gut ni de tw tuang e. Hei tang hei, we must walk humbly with God. Liu kei niam keimei. Ai rui tiki atuang pumtan rui, atuang sanlan rui, atuang ningting rui biu the twmei ta Ravguangc ta amuhmei tei ra makmei. Kummei tei aniu guay tuang panty khou liu keina mi ta gutmei ganv khou, Ravguangc le aniu, Ravguangc tuang guidance, Ravguangc tuang banzat ruina aniu guay zayloumei aniu laatow puni e tw tuang e. Heina ram makna, we must walk in agreement with God. Ravguangc tuang banzat rui zayloumei khou nang laatow ni thu, Ravguangc ruina chwnmei khou, Ravguangc le nang nei tuang, aniu tuang lungning tei kazuanna ta gutmei ganv khou, Ravguangc tuang banzat rui zayloumei khou aniu tuang panty khou laatow puni e. Ravguangc tuang banzat rui zaylou puni, aniu bou dat ni tu ram mak khe. Aniu guay tan thiammei rui azuh swan ngam ni tu ram mak khe. Aniu tangclou nimei tuang bam, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh, machwnna bammei tuang bam kiu, gayna guang tangc khou tu thu, Ravguangc tuang banzat rui zayloumei aniu khang kage nai e twmei tuang e. Kummei zaeng khou swloumei guay khou asei hei, aniu tuang panty khou, Ravguangc khou lwmmei tuang panty khou tut keymei tuang ma, khatni Ravguangc khou niam key liu key lana, Ravguangc rui chwnmei khou agreement, Ravguangc ruina machwnmei, tamhmei, Ravguangc rui ningmei khou tei aniu ta gut lana, Ravguangc tuang banzat rui zayloumei nunc sw khou twmei hei meic guayna khou kariakmei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kan di tho. Amen.